Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэ компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын көстөр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин, ону ааһан өссө дьоллонобун. Ото бүгүн хайы-үйэ эппитим курдук бээтинсэ киэһэтэ буолла, нэдиэлэ Хорох үлэ нэдиэлэтигэр түмүк биэтэк күн буолар. Онуттан дьэ мантан салгыы эһиэхэ ааттаах үчүгэй сынньалаҥнары баҕарабыт. Бүгүн киэһэ биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ, өркөн өй баар буолуо, салгыы сонуннар итиэннэ уонна диэн эмиэ ыччакка аналлаах биэрии эһигини күүтэр. Онон мантан киэһэ ханна даҕаны атын ханаалга халбарыйымаҥ диэн сүбэлиибит. Сөптөттөн Өркөн өйгө ааспыт сырыыга биһиэхэ наһаа үчүгэй кэрэ аҥардар кыттыбыттара, оонньууларын саҕалаабыттара уонна хайы-үйэ боруонса мэтээли ылан олороллор. Ол курдук кинилэр биэс чэпчэки ыйытыыбытыгар олох ааһан иһэн хоруйдаабыттара диэххэ наада. Сөп, онон сөтөгөл билиһиннэрэбин. Биһиэхэ миигиттэн чугас олорор Альбина Афанасьевна Парникова. Уонна кини аттыгар дьүөгэтэ Арчина Ивановна Константинова. Оттон дьүөгэлиилэр иккиэн сервис өҥөтүн оҥорор Дьокуускайдааҕы технологическай техникумҥа үлэлииллэр. Альбина преподаватель, Арчина библиотекарь. Дии кыргыттар. Аха, сөп. Чонум буллаҕына маннык диэн, чэ, ааспыт сырыыга биир көмөбүтүн туһаммыппыт. Тирэх көмө диэн. Хөп. Оттон дьэ биирбит хаалла. Биэһэн биэһэн диэн. А ол да хороҕор көмөлөһөөччү. Онон дьэ бүгүн уонуттан орто ыйгыларга киирдибит. Ол курдук үрүҥ көмүс мэтээлкэ. Бэлэмҥит да? Бэлэммит. Бэлэмҥит ааспыкка кыттан бараҥҥыт туох чин санааҕа кэллигиттий? Бэйэҕит икки ардыгытыгар тугу кэпсэттигиттий? Араата ыйытыылары үксүн наар ол эйгэттэн эбит дуу диэн ини кэпсэттигит туһуохту. Бу бу ырыга манна бэлэмниэхэ баар эбит дуу диэн баар туһуохту. Эбэтэр хайдах буолар буоларынан дииригит. Бронза бу медаль боппуруостарыгар эппиттээбиппититтэн наһаа Дьэ үчүгэй. Ол иһин была быһырыыга хандара арыычча дьэ эрэллээхтик кэлин. Дьэ хэпкэтэҕин Арчина Ивановна. Онон чэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт мин санаабар Альбина Афанасьевна долгуйар духайдахты. Долгуйу бар буоллаҕа. Отон Альбина Афанасьевнаны бары бу преподавателлэр ааттарыттан куттаан биэриэххэ буллаа. Эһиги эмиэ экзамен тутарга тахан буолуо дии. Тутана. Тутаҕат. Дьэ, ола бэйэҕитинэн дьэ билэрги буолу билин студенна хада долгуйалларын. Оннук Оонньуу этэбин. Хеп, хаамы сүрүнэ үчүгэй настроениены баҕарабын. Уоннаттан дьэ күндү көрөөччүлэрбит бэлэмҥит То бар уруучукаҕыт блокноккут аттыгар бар, баһаалыста сөбүлээбит ыйытыыларгытын хайаан даҕаны бэлиэтэниҥ. Тоҕо диэтэргэ ааспыт сырыыга миэхэ уулуссаҕа биир көрөөччүм көрсөн баран эттэ, эн ыйытыыларгыттан эн биэриилэргэр олус интириэһинэй ыйытыылары билээччибин диэбит. Онон дьэ биһиги манна дьэ айар бөлөх дьэ хайднык дьэ туох интириэһинэй ыйытыыны толкуйдаабыт киһигэ манна дьэ өрө мөхсүү бөҕөтө буолабыт. Сөп да, онон дьэ бүгүн даҕаны интириэһинэй ыйытыылар баар буолуохтара. Сөп, оонньуубутун саҕалаатыбыт. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Сонет хас строкалааҕый? Сөп диэри аҕыс, 12, 14, 16. Эрэ дьүөгэлиилэр иһиллэр хаҥары. 14, 16. 14. Сонет диэн оттон хаамай оттон аан дойдуга биллэр сонет хуруйбут киһин оттон Шекспир буолара буолуо. Кини эдэтээҥҥэ айымньыларга элбэх сонеттар бааллара. Эбэтэр буоллаҕына биһиэхэ саха литературатыгар Василий Сивцев диэн народнай поэт үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх дьэ кини эмиэ сонеттарынан хоруйар этэ дьэ сонетпыт хас строкалааҕый? Аҕыс буолбат дьэ. 12 эмиэ буолбатах диэтибит. Буолуохтаах. 14. Биһиги эппиэппит В 14. 14-кө тохтоотубут. Ыллыбыт. Бүттэ. Уонна били нууччалыы эттэхэ фиксируйдаатыбыт. Бэйэбитигэр хатаатыбыт. Уонна дьэ билигин сөп тус сыыһа ду биһиги кыттааччыларбыт үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыытыттан туран бараллар дуу эбэтэр сөпкө хоруйдаатылар дуу баҕалса көмпүүтэрбит көрдөр сонет хас строкалааҕый? Олус үчүгэй. 14. Сөп да. Онуттан эҥин араас те билигин бу үөбүт да хайдан игин да холобур кинигэни herге учебниги herге сөтө биллэн турар интернет ситимегин балысханны киидэги биһи олохпутугар инне гынан киирэн көрдөөтөххө эҥин арааһы бартын туойаллар эбит. Хороор 12 да диэн эмиэ вариант эмиэ бар буолуон сөп. Оту мен ханабар оттон биһиги үөрэнэр дэппинэ классическай туох оттон сонет 14 диэти буоллаҕа дии. Онон иннигин биһиги эмиэ көрөөччүлэрбитин кыратык сэрэтиэх хайын баҕар дьэ эмиэ дьэ биһи кэннибитин Google-га киирэн бараннар хайа манна 12 диэбиттэр дьото өркөн өйгө 14 диэлэр олла диэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Сөп. Чэрэ инни диэн тураммыт билигин икки сиитигэ киирэбит, күндү көрөөччүлэрбит болҕойобут. Бастаан туран биһиги өссө көрөөччүлэрбитин наһаа махтаныахпытын баҕарабыт. Биһи көрөөччүлэрбит ыйытыы ыыталларыттан. Хэп, онон дьэ билигин үрүҥ көмүс мэтээл икки ыйытыыта биһи көрөөччүбүт ыйытыыта. Онон болҕомтобут экраҥҥа. Оҕо библиотеката 2012 сыллаахтан Дьокуускай куорат саамай кыраһыабай халлаан анныгар аһаҕас халлаан анныгар баар историко-архитектурнай комплекска эргэ куоракка хаама сылдьар экскурсиялары ыытабыт. Бу экскурсияҕа биһиги манна турар дьиэлэри, уулуссалары, пааматынньыктары, кинилэр историяларын, кимнээх олоро сылдьыбыттарын кэпсиибит. Бу саамай кырасыабай Дьокуускай Градо-Преображенскай соборун туһунан кэпсиибит. Мин ыйытыым маннык. Дьокуускайдааҕы Градо-Преображенскай собору Хас кыһыл көмүс купол киэргэтэрий? Дьэрэ. Ити курдук Моя библиотека диэн оҕо библиотекатын үлэһитэ Мария Сивцева ыйытар Дьокуускайдааҕы Преображенскай таҥаратын дьиэтэ хас кыһыл көмүс куполлааҕый диэн. Дьэрэ, тобу таҥара дьиэтин хараххытыгар көрдүгүт да? Арчина Ивановна, Альбина Афанасьевна, онто манна диэн эттэххэ, Арчина Ивановна эн коллегаларын ити ыйытыы биэрдилэр, библиотекардар. Аха, бу Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека ситимэ биһиэхэ наһаа көмөлөһөр, наһаа үчүгэйдик маннык ыйытыылары биэрэллэр. Ааспыт нэдиэлэлэргэ Марха библиотеката биэрбитэ. Бу һырыыга дьэ бу Майа библиотека диэн оҕо библиотеката. Сөп. Дьонон варианнарбытын этэбит. Хас куполлаах буолуо дии саныыгыт? Үс, биэс, сэттэ, тоҕус. Үс буолбатах, нааҕыйахты. Дьэ бу манна хайдар туох да болҕомтоҕо диэбит курдук күн аайы аттынан ааһарбыт буолуо даҕаны өйдөөн төйдөөн көрбөтөхпүт буолуо да аахпатахпыт буолуо да Тоҕус эмиэ буолбатах буолуохтаах. Тоҕус элбэх баайа курдук. Онон биһиги Биэс эбэтэр анаабыт биэс эбэтэр сэттэ диэн. Онтон Итиккиттэн талыахпытын наада. Собор дии. Собор Преображенскай. Биэс буолуон сөп да. Адар маннык. Элэ чүдүк Биэс буолан. Толкуйдаа. Ыксаамаҥ. Өссө биир көмөлөөхпүт. Биэһин биэһин диэн. Биэһин халан халыы дии. Чэрэ, төһө биэс эбэтэр хэттэ. Биэс эбэтэр хэттэ. Хаатын этэбитий. Преображенская таҥара. Таҥара аанньалларынан булан эп булаттар. Батахта. Били ангелы. Батахта. Этте. Этте аанньаллахта. Дьон булуда. Бес. Эһиги Дьокуускай куораппытыгар таҥара дьиэлэрэ элбэхтэр, оттон үгүстэрэ сөргүтүллүбүттэрэ, оннооҕор олох 19 үйэтээ, 16 19 үйэтээ таҥара дьиэлэрэ кытта бааллар. От ити 16 диэн ити тугу эттим билигин реставрацияҕа турар Каландришвили уулуссаҕа. Троицкий собор диэн да. Троицкий. Өр кэмҥэ эстрада театра буола сылдьыбыта, саха театра буола сылдьыбыта. Ол олох эрдэтээҥи бастакы таас дьиэ диэн этэллэр. Онно эмиэ букки халан халый дьон. Адахнабды. Тахсан макамыахтара да. Көмөҕөтүн ылан көрүҥ. Ылабыт. Ылын. Көмөлөһүө дьэһи. Билбэккэ олороҕут, ол иһин баҕар көмө көмөлөһүө. Сөп, онон биһи көрөөччүлэр, биһиги кыттааччыларбыт бүтэһик көмөлөрүн туһаналлар. Баһаалыста болҕомто дьэрэ компьютер икки сыыһа хоруйулан кэбис. Хайа? Тоҕус. Биэски туун хэттэхт баран хаалла дии. Ити ардыгар халбаҥныылар буккуппатта дии. Саараҥныылар буккут. Г тоҕус. Үс буолбатах да? Ох, үс буолбатах. Тоҕум биир бу турар үс курдук үс курдук буолбатах Да. Чэ, баҕас эриҥ чэрэ. Чэрэ. Чэ үстэл тохтуу. Хайа эһэни үс сиэтигитта. Альбина Афанасьевна. Мин бэйэм дьээбүү олоробун дьээ. Эһэ тоҕус сиэбиккит дьээ. Тохтор отонне көрбүт көрдөхпүнэ. Таҥара дьиэтин. Толкуйдаан, толкуйдаан. Төбөтө дьигинэн элбэх. Үчүгэй харахытыгар көрүҥ. Хайдах үс эрэ буолуоҕай? Үс эрэ буолуоҕай. Тохтор биир. Вот, Арчина Ивановна үс эрэ буолбатах диир. Тоҕус эбит. Кэннигэр эмиэ баар буолла. Кэннин кэннин көрдөй Ото билин ай үс сиэбитин диэни. Ох, потому что үс аҕыйах. Сэһэт, тоҕус сиэни ыллыбыт уонна угуйук кэнни сөптөөх хоруй билиэхпит. Үс эбит ту, тоҕус эбит ту. Күндү көрөөччү ханна да ыраатымаҥ. Кэннигэр эмиэ баар буолла дии. Күндү көрөөччүлэрбит угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ Арчина Ивановна уонна Альбина Афанасьевна дьэрэ Дьокуускайдааҕы Преображенскай таҥаратын дьиэтэ хас кыһыл көмүс куполлааҕай диэн ыйытыыга кинилэр бүтэһик көмөлөрүн туһаммыттара 5 уонна 7 диэн икки ардыгар халбаҥныы саараҥныы олорбуттара. Онуоха буоллаҕына дьэ көрөрбүт курдук 3 уонна 9 хаалан хаалбыта. Онтон дьэ угуйук буолаар гына диэн буолла, ыксал буолла, түргэн оҕос хоруйдаан диэн буолла. Онтон кинилэр бүттиһэҕэр тоҕус сиэҥэ тохтообуттара. Мин араастаан буккуйа сатаатым. Ону кинилэр тоҕус сиэтиит да. Тоҕус киннэн олороҕут. Эбэтэр үс диигит ту. О диэбэппит. Диэбэккит да. Собор. Оттон саха өһүн хоһооно баар дии. Дьахтар оронуттан оһоҕор тиийэр диэри санаата төрдүн олоруйа дииллэр дии. Сөп. Чэ, Альбина Афанасьевна, оча тоҕуска халлардыбыт. Халлардыбыт. Хаалыбыт. Чаллыбыт. Онон же баһаалыста сөптөөх хоруйу болҕомтобут экраҥҥа дьэрэ билигин видео эппиэт баар буолу көрүөххэйиҥ. Сөптөөх эппиэт маннык. Дьокуускайдааҕы Градопреображенскай собору тоҕус кыһыл көмүс купол киэргэтэр. Тоҕус купол таҥара дьиэлэригэр ураты суолталаах. Бу тоҕус аанньаллар чыыннарын туоһулууллар. Христианствоҕа халлаан аанньаллара тоҕус үктэллэргэ туралларын туоһулууллар. Таҥараҕа Херувим уонна Серафим диэн кынаттаах халлаан харамайдара чугастар эбит. Оттон киһиэхэ саамай үрдүк чыыннаах аанньаллар чугастар эбит. Наһаа үчүгэй. Дьэ сөптөөх хоруй буолла. Тоҕус диэн буолла. Эҕэрдэлиибин. Онуттан биһиги түгэнин туһанаммыт өссө Майа библиотека, оҕо библиотекатын библиотекарыгар Мария Сивцеваҕа ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Уонна ити кинилэр өссө күннээҕи үлэлэриттэн хаарыскалары көрбүппүт, ону оҕолору илдьэ сылдьанна наһаа үчүгэй дьаарбайаллар эбит, экскурсиялыыллар эбит, уонна куорат историятын кэпсииллэр эбит. Наһаа үчүгэй дьарык. Онон сөтөгүл махтанабыт уонна үлэҕитигэр инникитин даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, дьэ үчүгэй. Биһиги кыттааччыларбыт оттон үрүҥ көмүс үһүс ыйытыытыгар кэллэр хепта. Саамай дьэ ортотугар кэллигит, онуттан онуоха диэри кыратык эси бэйэҕитин билиһиннэрэ түһүҥ эрэ. Эһиги таһаха дьоно буоларбыт быһыытынан иһин биир хайар улуустан ин төрүттээх буолуохпутун сөп. Холобур дьэрэ Арчина Ивановна хантан төрүттээххиний? Уус Алдан Суоттутуттан төрүттээхпит. Ээ, Уусал. Арбен ааспы кеппитинде эн сулус көрөбүн диэнгин. Арсын оттон олох финал буолар. Дойдулаам. Олох ыалдьа хаһын Кини туһугар олох ыалдьабын. Сеп аҕуон сетте хаастаах кыттааччы доҕор эн сулускун бырайыак олох үчүгэйдик кытта сылдьар. Харсын киэһэ 7 чааска быһа эфиргэ саха телевидениетигэр көрүҥ эн сулускун бырайыагы. Сөп, ото Альбина Афанасьевна? Эме усалдаммын. Найхаттан сылдьам. Найхалар ыллыыллар диэн толох улахан урук урук урукаттан хор баарын билэр. Хор баар. Вот, наһаа үчүгэй Альбина Афанасьевна наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Да? Кыратык ыллаан иһитинэриэҥ Альбина Афанасьевна. Биир ырыа куплетын. Чэ, дойдугу туһуна уус алдан ырыа эбитер иккиэн дуэттаан эбитер. Суотту дуу, эбитер найаха туһунан ырыа баар улууттан. Кып-кырды быһа тардаҥҥа. Наханарын тойуга намын кэрэ куолаһа найахыбыт сиригэр ырыаларга ылламмыт диэн. Ине эйиэхэ бу дэһэ пулу диир курдук ыллаатын дьиэ. Атын музыка да уох. Борос. Чэһэм үчүгэй. Баһыыба махтал. Куоластааҕын иһиттим. Олох куоластаах эбит, олох үчүгэй эбит. Кыбыһынна быһыылаах. Батта. Хаатыны били преподаватель им болан били хай туохтун дуоһунаһа эмиэ хайыр быһалаах, туттунар быһалаах. Аха манна биһи преподаватели ыллатан хайаан ди. Сөбүччэрэ. Уопсана ырыана билири бикки. Ырыа туһунан кырда кэпсэтэбит да. Дьэ биһиэхэ үһүс ыйытыыбыт оруобуна ырыаҕа сыһыаннаах. Ырыаны хөбүлүүр эбиккит. Хаамы хөбүлүүр мелодистка кими хаха мелодистарытта? Аркадий Аркадий Алексеев. Аркадий Алексеев. Сөп. Уол оҕото билин долу успех бөҕөтө эбит. Аха. Аркадий Михайловичка доруобуйаны баҕарабыт. Кыдьык кини ырыалар оттон эстрадабыт биир бар суох оттон классика кэриэтэ буолбут ырыалар буоллахтара дии. Сөп. Оттон биһи ыйытар ыйытыыбытыгар була билигин Галина Никитична Шахурдина Саха Республикатын народнай артыыһа. Элбэх бастыҥ ырыалар ааптардара. Хомойуох иһин аҕыйах сыллааҕыта биһи кэккэбииттэн барбыта, Галина Никитична ырыаларын билбэт киһи диэн суох. Оннооҕор бу кэлин эдэр ырыаһыттар кини ырыаларын сөргүтэннэр, дьэ ремикс иин диэн ааттааннар, дьэ хаҥалыы тыыннааннар, дьэ ыллыыллар ахан. Хөп да, чахчы талааннаах киһи кэлэн ааста. Кырдьыбат вальс диэн ырыалаах Галина Шахурдина «Кырдьыбат вальс» диэн ырыатын ырыалааҕын билэҕит? Кыратык иһиттэриэххэйиҥ эрэ. «Кырдьыбат вальс» диэн ырыаны өйдөөн кэллигиччи наһаа үчүгэй Сөбдьэ бу кырдьыбат вальс диэн ырыатын ханнык урукку ырыанан киэргэппитэй? Ыйытыыбыт оннук. Дьэрэ, эһинигитер варианнар. Доҕоруом эн кэлиий, сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ, Түүлэй түүнү сырдатан, суун сибэкки сиигинэн. Доҕорум эн кэлиитэ, түүлэй түүнү сырдатан ырыа баар этэ. Ото доҕоруом эн кэлии диэн Иннибэр киэҥ амма мэндэрэ долгуйар. Доҕорум эн кэлии мыалаахсы. Сүрэхтэр кэпсэ кэмнэрэ Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Дьэ убайбыт ырыата олох ытыктыыр Аркадий Михайловичпыт ырыата. Суун сибэкки сиинэн яхада ырыаны? Сыды туран. Мин чөйдү билбэппин хеп, ол гынан бу бу буоллаҕына Марина Попова репертуара. Эрдэ туран Өйдөөтүт Христофор Максимов мулуит. Мен имете Альбина Афанасьева хоруйан кылгастык ыллаат. Естэһэммин. Кэпсэтэр кэмнэрэ буолбатах. Ди Шахурдина диэн ырыатын ханна урукку ырыанан киэргэппитэй? Ол аата бу эһэйбилин кырдьыбат вальсын ырыны истэ олордуутти. Ол истэ олордоххуна хайар түгэҥҥэ ол ырыа киирэн биэрэр. Оҕоруо мен кэлийдиэн киирэн биэрдэ да. Оннук курдук дии. Оҕоруо мен. Чөлө түүнэ сырдатан диэни билэбит буолла. Матыыба да киирэр, өссө битэйигэр тылынан эмиэ ыллаабыт этэ. Өссө биирдэ баһаалыста режиссер кырдьыбат вальс сиэммитин Оҕору мен кэлии диэн да хайдах или Доҕорум мен кэлии. Ольга Иванова ырыата диэтииттэ доҕору мен кэлии. Киниэнин ханатар ди. Түүлэ Эми түүлэ хандара. Сулустары санатар мичилиер мичерин эймэнитер сүрэхпин таптыр сэгерим таптыр доҕорум исти тойукпун. Эбэтэр бу буолуон сөптө. Ити түлэ түүнэ ырдатан вальс буолла. Вальс буолла. Вальс. Кырдьыбат вальс. Кини ону арааһа эппит быһылаах ду. Түүлэ түүнэ сырдатан диэҥ үчүгэй вальс таасчылар ди. Вальс. Ото бу мин ыллаабытым ахан ди биириэни эми ону вальсабаттардан. Доҕорум эҥкэлийдин да. Доҕорум Доҕорум буолбатах. Доҕорум эҥкэлий. Аты бар киэҥ иһирэ. О, бу оломунан кэпси баһасы просты гынын доҕоттор эптэ. Чэ, хэп, ханаат ханыкка хедарий? Мин түөлэ түүнү диибин. Все-таки кырдьыбат вальс кини. Мин олох кырардахпыттан бу ырыаны ыллыыллар уонна олох кыра дьон өйдүүбүн клубка танцылыыллар. Постоянно Улахан дьоннор вальстыыллар. Түүлэй түүн. Баян тыаһаата даҕаны дьэ үчүгэй пааралар киирэллэр клубка. Музыкалааччылар дьоннор. Онон Күүбэ хото болар. эһиги хоруйгут Выча. Түөлэ түүнү Иккиэн да билэбит бу. В диэтигиттэ улата хуруллутун ааҕын эрэ туох чиинин ылабытый? Бар били Кырдьыбат вальс диэн ырыатын ханнык урукку ырыанан киэргэппитэй? Эһиги хоруйгут В түлэй түүнү сырдатан. В. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Доҕоруо мен кэлии. Иннибэр киэҥ ама мэндэрэ долгуйар аттыбар күөх иирэм күөгэйэ нуһусхайар. Наһаа да үчүгэй ааспыт кем ырылата от бүттэ ыллыбыт. Аны биле хадата төттөрү уларыппакка дедин. Онон баһаалысты шере. Саха Республикатын народнай артыыһа Галина Шахурдина. Кырдьыбат вальс диэн ырыатын ханнык урукку ырыа киэргэппитэй баһаалыста сөптөөх хоруйу истиэххэйиҥ. Дьэрэ. Түлэ түлэ. Сөптөөх хоруй. Түүлэй түүнү сырдата диэн саамай хэпкэттиир. Билэр вальс. Өссө бүтэһигэр ыллаабыта куолаһынан олох ыллыыр хэп. Онон саамай сөпкө хоруйдаатыгыт Афанасий Шестаков диэн бу мин биир дойдулааҕым Нам улууһуттан төрүттээх мелодист аян хаалларбыт доҕорбор диэн ырыа дьиҥэр ырыа аата. Ону ити эһигини били өйдөөтүннэр диэн тута биллиннэр диэммин түүлэй түүнү сырдатан диэн ааттаатым. Дьиҥэр ырыа аата доҕорбор диэн. Үчүгэй. Чэ, Арчина Ивановна Альбина Афанасьевна туох да үрдэннибит, үөрэн-көтөн ырыа аргыстаах төрдүс ыйытыыбытыгар кэллибит. Сөп, ону буоллаҕына биһиги биллэн турар кылгас эмиэ тохтобул кэннэ биэриэхпит. Өссө даҕаны биһигини кытта бииргэ буолуҥ, биһиги өркүн өй биэриибитигэр ырыа да баар буолар. Оны билэн турар искусство бары көрүҥэ, живопись да туһунан ыйытыахпытын сөп. Онуттан география, история, саха историятын туһунан эмиэ элбэх буолааччы. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ доҕоттор. Күнүгүрөчөрбит, угуйукпут бите оҕуста уонуттан этиэхпин баҕарабын. Бу биһи мэтээллэрбит сыталлар доҕоттор. Өркөн мэтээллэр. Боруонса диэн үрүҥ көмүс сиэн кыһыл көмүс мэтээл. Быйылгы айар сезоммутугар хомойуох иһин биир даҕаны кыһыл көмүс мэтээли кэлэн ыла иликтэр доҕоттор. Онон кытаатыҥ эрэ хотору оттон финал иин булуктаата оттон сүүнэн тыһыынча хаччы иин туттарыллыахтаах инитин. Онтон кытаатыҥ хайаапкаҕытын биэриҥ, хотору кэминэн иннэ экраҥҥа тахсыаҕа биһиги аадырыспыт. Уонна оттон мин манна тоҕо турдум диye, манна биллэн тура кэпсээри билиһиннэрээри биһиги саамай чугас доҕорбут Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Дьэ бу биһиэхэ сотору-сотору хабыс саҥа кинигэлэри аҕалаллар. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө дьэ бу снайпер динаха выстрел во имя победы диэн дьэ бу биһиги бэргэн снайпердар тустарынан наһаа үчүгэй манна дьэ олох историческай да историческай үчүгэй кинигэни бу бэчээттээн таһаардылар олох учууталларга диэн ол оннук маннык инникигэ кэскил игин диэн конференцияны уһуруйар үөрэнээччилэр игин олох бу манна болҕомтоҕутун ууруҥ манна наһаа үчүгэй материаллардаах кинигэ бу Эп бу кинигэ бичиктэргэ баар. Эп. Аны туран, биллэн турар, билигин олохпут төлөпүөнэ суох хайда татабыллыбат. Эдэрдиин эмэнниин бары төлөпүөннээхпит. Сиэп төлөпүөн, суотаба төлөпүөн. Онуоха дьэ бу наһаа үчүгэй кыайыы аҕуон сылынан бу төлөпүөн уурар аха дьэ бу мал диэн болар бу научилта подставка. Онуттан бу холобур эбээлэргитир эһээлэргитир маны бэлэхтээтэххинэ төһөлөөх үөрүөтүлэр түлүпүөннэрин уура сылдьалларыгар. Бу аҕуһан сыла диэн ол умнуллубат өйдүү саныы сылдьалларыгар бу кыайыы сыла аҕуһан сыла диэн олох умнуллубат түгэн буллаайы доҕоттор хэпте биһи кырдьаҕас дьоммут сэрии тыыл бэтэрээннэрэ итиэннэ сэрии оҕолоро сэрии тулаайахтара дьэ бары суолталыыр биһиги улуу бырааһынньыкпыт чугаһаан эрэнэн өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун уонна биһиги кырдьаҕастарбытыгар барҕа махталбытын итиэннэ итиистиҥ эҕэрдэбитин этэбит. Сөп. Оттон дьэрэ биһиэхэ дьүөгэлэр сервис өҥөтүн оҥорор Дьокуускайдааҕы технологическай техникум библиотекара уонна преподавателэ кэлэн олороллор Арчина Ивановна Константинова уонна Альбина Афанасьевна Парникова. Кинилэр Кинилэр олох ырыа-тойук аргыстаах ыллыы-ыллыы үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыытыгар кэллилэр. Эптэ. Онон дьэ, төрдүс ыйытыыбытын болҕойон истэбит. Керамика көрүҥэ туох диэн ааттанарый? Эрэ кекс, рулет, бисквит, пудинг. Керамика, фарфор диэххэ, фарфор көрүҥэ туох диэн ааттанар? Ханнык көрүҥнээх дьэ фарфор баар буолар эбитий керамика? Рулет пудинг бисквит диэн ааттанар. Оло улаханнык хаҥарар үһүгүт көрөөччүлэрбит истиэхтэрин наһаа баҕараллар тугу тугу олороллор тугу мунньахтыыллар дииллэр быһалаах эбитэ. Онон дьэрэ Дьэрэ. Омос көрдөххө барыта ас ас кэннэр. Ас Барыта бурдук ас. Кулинарияны аҕалан буккуйан кэспит курдук да. Оннук курдуктар. Холобур биһиги олохпутугар күннээҕи олохпутугар бу рулеты, бисквити куруук сиэбит. Олохпутугар да ийэбит, бэйэбит да иһибит. Пудинг диэни эмиэ билэбит. Пудин диэни хайыгыт диэтиҥ? Пудин диэни эмиэ иһибит. Эмиэ билэҕит. Хайдах көрүҥнээҕин билэҕит. Кини туох желе курдук. Аха. Сөп сөп сөп. Дьэрэ, онон буоллаҕына толкуйдаан бараммыт аа диэҥҥэ кэлэбит да. Эппитпитигэр истэргэ дьикти баҕайы гынан баран керамика көрүҥэ аата кекс буолуон сөп дии саныыбыт. Инэ дии саныыгыт. Альбина Афанасьевна толору өбүлөһөр олорор да? Туох дии саныыгын? Арбахтыгын. Ута хаарбахтыыр балахан эн. Бэйэ эмиэ эт. Ото маны холобур кекс диэни эн быһаар эрэ холобур. Арчина Ивановна тоҕо киэксиэҥҥээн тохтоотуҥ? Мин хайдах диэххэ сөбүй? Фарфор көрүҥэ. Керамика диэнтэн чугаһаттын да холобур. Мин чэ итинник эрэ майгынатаммын хайат. Сөп, оттон Альбина Афанасьевна эйиэнэ ханаан ханнык кыһытар этэ? Бисквит. А? Бисквит диэн. Бисквитта. Тоҕо? Хайдар онну курдук көрүннэхти. Ото рулет диэн хайдаҕый? Аа, рулет диэн буолуон сөп эбит. Били керамиканан атан иһит хомус оҥорорго туох эриллээн хайаан эрийэргэ, мускуйарга рулет Рулетиҥ эмиэ эрийэн оҥороллор. Истэҕэ, онно барынньалар. Таак чэр арида тугар майгынтан эрэбит сөп. Бисквитин булаан били хайыр балаадьа. Бытарыйан хаалан сөп. Кекс буолар, төгүрүк буолар. Онно специальный формаҕа формаҕа буолар. Олордоллор. Аа, көбүт. Потому что рулетин булаана били дьэ. Арааны чааска диэн да. Ото пудинг диэн оҥорорбутугар холобура. Пудинг туохха маарыныы диэбиккиний, Арчина Ивановна? Кини желе курдук. Желе курдук. Деми санаабар оннук. Ото фарфор майгынныыр ду желега? Майгыннаабат. Фарфоровай иһити. Ото хайдара иһин ханнык эрэ пудинг маҥан баай пудингнар бар буолааччылар дьи. Өссө маны пудранан сахарына пудранан ыһыллыбыт иин буолааччы. Окуларын. Муус маҕан олох фарфор курдук кытар буолаллар. Барата кондитерская Кондитерская попала. Оказывается, фарфор керамика көрүҥэ оннук диэн аатынан сөпөбүтти. Чэ, кытаатыҥ эрэ. Оччоҕуна маннык диэн токуйдуоха. Бисквит уонна рулет кинер дьэ маннык он синьиэс буолаллар. Он синьиэс буолар. Кексин уонна пудины буолар кини төгүрүк буолар. Төгүрүк буолар. Ол фарфор холобур иһиккэ иҥин мигныр балаат. Чааскы Чааскыларга фарфоровай иһиттэргэ майгынныр. Чочоҕуна или кекс, Уонна или пудин. Араанай били кылабачыга сигэн диэбит курдук. Били туох буолар форум маннык чараас баҕайы буолар олох. Аамай күндү иһит ити фарфортан оҥоруллар. Аа, чочону пудинг диэхпитин сөп эбит. Пудинг диэхпитин сөп эбит. Били кини туох прозрачный хоста. Хандара. Рулетин булаана. Өссө тэчилер ээ оннук наан чараас фарфор нөҥүө маннык курдат көстүөн сөп. Онон пудиҥҥа майгынныыр. Биһи ханаабыт сытыан сөп курдук. Кекспит подайте. Сэрэ, оны чэ кэллигити? Альбина Афанасьевна эппиттир. Ой. Чэ, Альбина. Барыта астар гынан баран, чэ пудин курдук пудин диэхпитин. Пудинге тохтоотубут. Тохтоотубут, потому что керамика били фарфор наһаа туох балааччы дии прозрачная үчүгэй фарфор тонкая работа тонкая китайский фарфор а как пудинг да фарфор как пудинг диэн ханнары истибит бар курдук Бука арыыччы кини майгынныр курдук эбит. Аны хаятак. Отом арын кек сиэбиккитчи, бисквит диэбиккитчи. Бастаан инне дии Кыттан били туохтаабыт. Кек сити төгүрүгүн иһин мин ханаабытым только көрүҥҥэ диэн. Тахтаҕына аа кини пудинг курдук манна хаябат эбит. Курдут көстөр иҥин Чөһөп. болбат эбит. Онон өссө төгүл ыйытабын. Керамика көрүҥэ туох диэн ааттанарый? Аалыста бүтэһиктээх хоруйгут? Чэ, бүтэһиктээх хоруйбут Г. Пудинг. Пудинг. Пудинг диэни ыллыбыт. Дьэ уонна биһиги кыттааччылар Арчина Ивановна уонна Альбина Афанасьевна диэрэ наһаа да үчүгэй оонньуу хаамай ортотугар сылдьаллар. Аха, онон дьэ билигин көрүөхпүт. Өссө салгыы оонньуулар эбит дуу? Эбэтэр манан арахсар эбиппит дуу? Сөпчө. Сөптөөх хоруйу компьютер көрдөр. Фарфор как пудинг. Бисквит. Бисквит. Олаханаабатах. Бисквит диэн оттон инник көрүҥ баар эбит. Бисквит диэн. Хеп. Онтон бу буолла латыын тылыттан холобур бисквит диэнин дважды испеченное диэн тыл эбит. Бисквит. Ол аата биһиги фарфорбут иккитэ Буһара оһоххо буһар көрүҥнээх оннук баар эбит. Хатарыллар оһохторугар ди. Онон бисквит диэннээхтэр эбит. Онон Арчина Ивановна өйдөөн кэбиһин мыныттан дьэ дьүөгэлэр мантан киэһэ дьэ барамҥыт дьэ хата бисквиттаах дубитер пудиннаах тучча иһэ иһэҕит дьэ өркөн өйгүтүн ханаарыҥ. Хэп табынан то үйэ сохрой диоху пола бисквит диэни. Яха өркөн өйгө быйыты кэлбит эйиэн. Аа дьэ орфоргутун кытта керамикаҕытын кытта дьэ. Хэп тону дьэ баһал себеттах кэлиҥ бин эһигини Олох бу Оо, дьолох дьиҥэр үрүҥ көмүс булуохтаах этибит, ону олох бэт кыранан, аха баһаал саманнык турабыт. Вот, онон буоллаҕына дьэ бу ол гынан наһаа үчүгэй олор. Билигин этэбин дьэ. Сыаны ыараата, иннэ гынан боруонза мэтээлбит ыйытыылар эмиэ ыарааннар олох мантыкайбыт бэйэтэ үрүҥ көмүс саҕа кыаналаах эбит. Вот, о, Арчина Ивановна, вот, уонна Альбина Афанасьевна. Хөп, эһиэхэ мин кэрэ аҥардарга баарбын суохпун хаамы үчүгэй бэлэхпин иһэ тутарыахпын баҕар. Эптэ манна дьэ төлөпүөҥҥүтүн уура олорон дьэ хэлэһэҕит, ватсаптыыгыт, оҕолоргутун, доҕотторгутун кытта дьэ хоруйса-хоруйса олороот уонна өссө манна төлөпүөҥҥүтүн ууран бараҥыт биһиги сахабыт телевидениетин биэриилэрин сыһыарыытыгар киирэҥҥит көрө-көрө олороҕут манна ууран өйөннөрөн бараҥыт. Эптэ. Үөрдүгүт? Үөрэн. Үөрдүгүт. Онон чэ, наһаа үчүгэй махтанабыт уонна тэһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскы ситиһиилэри баҕарабыт. Куруук бу курдук олох сырдыгынан сыдьаайа сылдьыҥ. Оҕолоргутугар сиэннэргитигэр үтүө холобур буолуҥ. Аһа, уонна эһиэхэ баҕа санааларгы барыта барҕара туоллуннар. Дьолу-хоргуну баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобул кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Сандал сааскы киэһэнэн өссө төгүл биһиги күндү көрөөччүлэрбит дьэ күн уһаан, халлаан сылыйан наһаа да үчүгэй, дьон-сэргэ хараҕа уоттанан, мантан халгы оттон дьэ самаан сайыммыт кэлиэҕэ, үрүҥ тунах ыһыахтарбыт кэлиэхтэрэ диэн то үөрэн-көтөн туран оттон дьэ сааспытын көрсөн эрэбит. Сөп, оттон дьэ Бүгүн Өркөн биэриигэ иккис кыттааччыларбыт кэллилэр. Ол курдук мин аттыбар Николай Яковлевич Стручков Амма Абый улууһуттан кэлэ сылдьар эбит. Дьокуускай куоракка көһөн кэлбит диэбит. Ола манна ола бартын хуруйбуккун дии. Хэптэ. Идэтинэн культуролог. Үлэлиигин ду ол идэҕинэн уонна? Уохта тоҕо үлэлээбэккиний? Да, атын идэҕэ үлэлиигин да? Сөп. Чэр, наһаа үчүгэй идэни баһылаан бараҥгын. Сөп. Уонна аттыгар Александр Степанович Соломонов Хаҥалас улууһун Төхтөрүгэр дуобат тренерэ. Аха, наһаа үчүгэй. Сөп. Ону ти бу билигин аҕай угуйук бириэмэтигэр кэпсэтэргитин истэн аһардым ээ. Николай Яковлевич кыратык кэпсээр эчэрэ. Бу эһиги хайдах ким сайаапка биэрдэй уонна хайда бу уруккаттан доҕордоһоҕут дуу эбэтэр хайда чэрэ баһаалыста аймахтыыларгыт дуу? Бу историята диэн маннык. Бу мин былаан бастаан Амма табаарыстаатым, оҕо сааспыттан билсэр Ол уолум ыалдьан хаалбыта. Онтон иккис киһини көрдөммүтүм. Киһи бар акаастан иһэллэр. Ол иккис киһини көрдөөтүм. Онтон группаҕа дьээбэ хообо дьэ баар. Оны биир Настя Приловская диэн туу тетяны буоламмын кэпсэтэммин киириэххэ диэммин хайабытым хөбүлэспитэ бастаан. Ону буолла хөбүлэһэн баран хайатаҕа дьэ дьиэтигэр табыллыбакка хааллааны турар. Эмиэ табыллыбата. Эмиэ табыллыбата. Онтон кини бэйэтэ миэхэ ыйан биэрдэ. Биир киһи баар диэтэ. Манна мин билэр киһилээхпин, биир дойдулаахпын. Покровскай киһитэ, это Хаҥалас киһитэ. Ону бу Александр ыйан биэрдэ. Ону Александрга улаханнык махтанабын. Эрэ, дьоно эһиги хаҥа билсистигит. Хаҥа билсибит. Чаас эрэ буолла. Полтора час буолла. Полтора час буолла. Оннук. Дьэ кыдьык дьиибэ бит дьээбэ хообо бит тоҕо кыдьык буолаары гынны битче. Группан ата дьээбэ хообо диэтин да. Тыы, оннук группа бар. Туохта, түмсүү. Элбэх киһилээхтэ. Хата дьаха эйиин бу сүрдээҕин көмөлөспүттэр, киһини булан биэрбиттэр. Эпта. Партия үстää түмүктээх курдук көстөн кэллэ. Олена Александр улаханна махтанабын дьэ. Отен бэйэн сайаапка биэрбитин да? Бэйэн биэртим. Николай Яковлевич. Мечтайдаабытым ыраатта, үс сыл буолла. Мечтайдаабытын өркөн өгэ кыттаары дьэ. Тыы, наһаа үчүгэй дьэ. Сөп. Сөп, дьэ бунуттан Бэлэммит оччоҕуна. Оонньуу быраабылатын кырты билиһиннэрэбин да Александр Степанович? Билэбин. Билэҕин да? Көрөөччүбүн. Чэ оччоҕуна бара турдум. Септе хаама хүрүнэ икки көмөлөөххүт. Септе биирэ тирэх көмө диэн. Право на ошибку диэн. Бу Николай Яковлевич олу эндэппэккэ билэр эбит, септе. Вот. Иккис көмө буолла биэһэн биэһэн диэн. Икки бу 50 өйдөөтүгүччи икки хаалар, онтон дьэ сөптөөҕүн талаҕыт. Чэ уолтар бэлэм эбиттэр. Уотар кытта инник куруук судургу буолааччы. Онон боростуой түргө хоостук оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Бронза металл бастакы ыйытыыта. Эрэ уолаттартан тугу ыйытабыт? Отон Николай Яковлевич, эн мечтайдаабытым диигин да үс сылы мечтайдаабытым диэтиҥ дии. Онно манна бастакы ыйытыыттан туран баран хаалбыт түгэннэр эмиэ бааллар ээ. Оннуга. Барбатах киһи. Барбатах билим бары көрө олороллор ол. Ол дьээбэ хообо диэн группа бары көрө олороллор ол. Чэпчэрэ бастакы ыйытыыбыт маннык. Уопсастыбаннай уораҕайга туох киирбэтий? Хада. Дьэрэ? Киирбэтий диэ. Киирбэтий. Варианнарбыт холл, вестибюль, фойе, прихожая. Ол эбэтэр уопсастыбаннай дьиэҕэ уораҕай диэн этэбит да туох киирбэтий? Прихожая буолуо дии. Холл бар, вестибюль, ой, вестибюль диэн туй. Бар, фойе явно бар. Холл, вестибюль. Фойе диэн сыана туут. Анова прихожая буолла. Эн Татьяна. Ааннык буолуо. Вестибюль диэн тугу ааттылар? Ол манна мин этэло да потто биллэр буоллаҕай дии. А, те встретимся в вестибюле деген десилерден уорҕайдарга димахтаатаҕым дии. Но прихожая дии курдук прихожая дии хоқпут, по-моему. Сөп. Онон биһиэхэ дьэрэ Александр Соломонов прихожая диэтэ, онуоха Николай Яковлевич Сөбүлэһэҕин дуу? Сөбүлэһэн. Сөбүлэһэҕин да? Сыа буолт. Сөбүлэһэҕин? Хада сөбүлэспэт курдуккун дии. Отоннук буолар буолла. Оннук буолар диэн тугу эттин? Прихожая. Прихожая диэтин. Дьэ прихожая диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ. Прихожая диэн общественнай дьиэҕэ уһуох диэтигит да? Квартираларга барбат. Квартираларга бар дии. Сөп көрүөххэйин баһал сөптөөх хоруйу. Николай Яковлевич тутуһан олор олоппоскуттан билин сөптөөх хоруйу истэҥҥэ соһуйуоҥ. Сөп сөп аамай молодецтар. Э үчүгэй билсиһии буолла. Вот. Ота хаҥа маннык диэн билсистигитчи онон дьэ маннык бүгүн хаҥа билсибиккитчи. Онон маннык ыйытыылаахпын. Хаха өһүн хоһооно баар. Ынах маҕыраһан киһи билсэр диэн баар. Көтүтүллүбүт көппүт тылы ситэрэн биэриҥ. Кэпсэтэн диэн. Хайҕаһан. Хайҕаһан. Ой. Суруйсан. Кэпсэтэн. Кэпсэтэн. Киһи кэпсэтэн. Кыыһырсан. Кэпсэтэн. Киһи кэпсэтэн диэн. Ото эһэ хайда билистигити? Кэпсэтэн. Кэпсэтэн билистэхпит. Кэпсэтэн билистигит. Телефонан кэпсэтэн. Бастаан. Аныгы. Мен сразу хайҕаан киирэн барбатаҕым. Аха. Кыһырсыбатахпыт. Хоро дьоно кыырса эми билсэллэрэ буолуо дии. Суруйсубатахпыт. Сөп сөп. Суруйсубуккут ту? Аа, бастаамна хуруйсахпыт дии. Тоҕо бүгүн көстөрбүтэ кэпсэттэхпит яҕата. Хуруйса олоруохпут да. Ол кэпсэтэн. Кэпсэтэн аха. Сөп. Чэ, онон эһэ хоруйгут. Ынах маҕырыһан киһи Кэпсэтэн. кэпсэтэн билсэр. Инне диэн өс хоһоон баар диигит. Онтон Николай Яковлевич? Кэпсэтэн. Эрэллээххин, эппиэккэр. Бар абыйга тыннык этэллэрэ буолуо. Э уох, кэпсэтэн был. Ынах маҕырыһан киһи хайҕаһан билсэ дииллэр. Абыйга бар ыраах дьоннор хуристан билсэллэр ол. Баҕар эбит оннук. Сөп. Дьонун кэпсэтэн диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйин баһаал сөп тусыыһа ду. Кэпсэтэн. Өс хоһоон. Кэпсэтэн этэтитин. Ол үчүгэй чахчы киһи кэпсэтэн билсэр. Дьэ бүгүн балтараа чаас анараа өттүгэр кэпсэтэн билсибиттэр биһи кыттааччыларбыт. Дьэ дьикти етаан өркөн өйгө бары барыта буолар интириэһинэй. Сөп дьэрэ Ото мин көрдөхпүнэ Александр Степанович оттон эн саамай үлэн хамнаһын Хебеске кемге болбут эду? Ныкпа. Аха, хебеске кем кихите боллаган. Сеп, онон болла. Отон Николай Яковлевич хин хебеске кем хин биле баттаспыта болуй. Батта. Оннан туох Эскекен бар бар бут. Октябрь на пионер комсомол. О, бартын билбитим ди. Идеология топ бар бихи осколата топтун бартын аспык. Себде чүгей. Ыйтыбыт маннык. Себесе кеминәгы ыңырыны ситерен берең. Школа, онтон туғары келер, онтон вуз. Эхен негитер варианнар. Производство. Сус, Школа производства. Эсус, пятилетка, производство, академ. Мен орны комсомол гүлләбитим. Школа производства вуз дирет. Каян школаны битте. Ото бу сус сен бар десе. Вот оғана сус тем болот. Ожу верек болады. Ото туох Школа производства вуз денете. Каян дагы. Среднее учебное заведение день бу, специальное среднее. Ол кенитте бар вузка бараллары болу, үдү бирак. Бе комсомолду ден лог иппада деп верек. Амбастан. Бастан фермага барагат. А, бу оны гына чылады. Ото бу академ ден бар ди. Рад академ olan бар бап. Производство болду. Амбастан. Амбастан. Производство ден. Школа производства вуз ден ыңыры таксы бута. Ну, по-моему, бе оғана жеке көрген бұл күннектақтыр былады да. İşte horogol işte karan kalap kalatçılı ver kabar bakara onun je firmalar yapıyor. Onlar Производство халан халалар да. Барасатыр вуз сенер хопалан қалар. Сөп. Онанча ото хеги каябы кыты эрбачек бартын аспытым дейтин Николай Яковлевич. Эн оскол кенне каябы кыны? Оскол кенне. Хара тута юрек хабар бутун ду бетер производство юлелей бутун ду. Армия баттым. Армия бар бутун. Онтон армия кенне кайыллары? Сымыйлатым, юрек ми битерим бастан туқы лятам ди производствога. Осколны битерим баргын производство. Туққа? Үт сыгар. Үт сыгар дия. Сеп. Тер онын тер эһиги бүтәһитә хоруйгут. Производство. Производство. Ыллыбыт, ыллыбыт чоны көрөкән себеске кеминәгә ыңгырыны ситерен берең. Школа, онтон кенелер школа, производство вуз дилер. Хеп тусы хеп. Я уолаттар шүйе бит. Чакчы производствоны аспык олох же олох осколатын бартын үчүдик аспыт эбиккит. Ди? Вот. Төрдү сейтиге келди бит. География тәһүчүй бити? Тәһин. Хакайрын география тәһүчүй бити? Тәһин билем. Да? Саха республикатын Саха херин самый улахан иеннәк улуха ханныгы? Иеннәк улуха да. Олох. Болоссата улахан, амай. Улустарта. А бу вопрос бутты, просто это. Көннөрө итә. А, көннөрө итә. Амай улахан Өлөн былат. Ой, шуе биккин. Александр Степанович өлөн. Жере, ыйтыбыт маннык тен, ол гынан өлөн туһунан болбатак. Усалдан каннык улууһу кытта кыраныл саласпаты. Жере бин көрөк бит. Жере? Так, так, так. Татта, Чурапчы, Томпо, Алдан. Алдан ма? Алдан рахат арти. Усалдан улуға бүттүттен намы гитте границалар. Анар түт таттын гитте химбе хебестек. Даже уруйуннары бир бола хидибите. Чурапчыны да явно. Алдан барса нара рахат. Чурапчы таты элеңәдер болыктыр оны. Алдан үйә булла. Отон улус бутада ким дени? Усалдан. Это усал. Так, алдан кандык бар өрүс, ухум бар өрүс. Алдан, усалдан ден устье ден тағатқасы. Алдан өрүс түхүтүгер олар усалдан олар. Онда бир алдан ма үйә бар. Абы юлын ханатын истехара. Түмеме сөбләһ мен койбур. Сөбләһ да? Ото томпа ден харах будакта. Рядом был. Алдан өрүс жер турунду. Өрүстүн олар олар. Онон эһиги алдан диге токтоотугут. Ылабыт да Николай Яковлевич. Ылан, ылан. Ылабыт сәпче. Ыллыбыт, уна көрүөккайын баһаласа. Уус алдан канны кулуһу кытта кыраныыссаласпатый диэн ыйытыыбытыгар Алдан диэтилэр. Сөп дуу, сыыһа дуу? Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Онуттан Николай Яковлевич, киһи манна кэлэ долгуйар эбит туһуобут. Киһи билэрин да билбэт буолан хаалар эбит түбүтэ хайдах. Үчүгэй дуу? Араһаны. Да? Араһаны. Ыытааччы буккуйар да буккуйбат дуу? Буккуйар. Буккуйар да? Алдан да дэтиэх курдукпун да? Билэргини билбэккэ да буккуйан буккуйан кэбиһэбин да? Оннук буолар. Оннук буолар дии. Ол үчүгэйдик куһаҕан дуу? Эбэтэр оонньуу биэрии диэн оннук булуохтаах дии саныыгын дуу? Туох буолла? Шоу буолла. Шоу диэн саамай эпкэтэн. Шоу. Онон диэ. Шоу диэн сөпкө этэҕин. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги өркөн өйбүтүгэр эһиги олох куттаммакка, долгуйбакка, кыбыстыбакка кэлэн кыттыаххытын наада. Хэп тойтер көрөҕүт, дьон этэллэр дьэ шоу диир. Кырдьык, эһи була туола олох ээ дьонно бараммыт дьонно позорга киириэхпит туйун дииллэр да, онно баран кыбыстыахпыт, дьон барыта көрүө оннук буолуохтаах. Бу Николай Яковлевич курдук кэлэн олох кыттыахтааххыт ити электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ, ааккытын-суолгутун, түлүпүөҥҥүт нүөмэрин хаалларыҥ. Вот биһиги редактордарбыт эриэн тиийиэхтэрэ. Уонна бу Николай Яковлевич үс сылы быһа мечтайдаабытын курдук дьэ эһиги мечтаҕыт, баҕа санааҕыт дьэ быйыл туолуон сөп. Дии? Чэйнигин тураммыт билигин бэһис ыйытыыбыт. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына бронза металл ылаҕыт. Тиэрэ болҕойобут. Это мин санаабар арба тохтоо эрэ. Александр Степанович Хаҥалас улууһун төхтөрүгэр дуобат тренерэ. Это билэрэ буолуччутугар дьэ баһаалыста. Саахымат дойдута. Ханныгый? Кытай, Персия, Византия, Индия. Индия Мин билэрбинэн Индия, ханна бар Индия аҕаламмыта. Фигураларын аата барыта индийскэй, слон, ладья, ат, конечно, бар. Николай Яковлевич сөбүлэһэҕин да? Мин не диһаныыбын. Ото Персия гин диэннэр баала. Персия Византия явно вот. Бар Кытай мэйдэһин сөп рядом. Алыргыммыт түмэһана бар Индия. Индия диэн өйдүүбүммүн. Мені добат, хаакмат тем бит чугас. Аймаҕа буллаҕа дии. Аймаҕа мин Индия диэн. Николай Яковлевич олох. Индия да булуон сөп. Аа, хайдары 100% туохтуур буолбатах, хайдары буккул арыйдааны атыҥҥа ханаата хатар быһалаах да. Ону Индияҕа. Сулуннар Индия баллар. Ну. Индияҕа дии. Ото Персия хуохтар этэ да? Это Персия туһунан. Персия земле ханнык дойдуну билигин? Персия ханнык буолан турай? Персия тут туох диэки бар Ити Билигин Иран буолан турар. Иран буолан. Сөпчере? Барыта Иран буолбатах. Ото ху ахаттон ити эҥэр диэн этэбин аха. Урут улаханы бэт Персия. Онон эсэ төгүлэйтабын саахмат дойдута ханныгый хоруйдуохсун. Индия. Индия. Индия Индия диэн. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Эһи билигин бронза металли ылыктаах этигит. Бүтэһик ыйытыгыт бу. Ыларын эбит. Хеп да. Балааларды. Эс мин билэрбин Индия. Ханна да истибэт. Эн билэргинэн Индия буолуон сөп. Биһиги билэрбитинэн атын буолуон сөп. Дэрэ. Эн бу хэбиэскэ кэминээҕи история, хэбиэскэ кэминээҕи киһигин. Билин историяны барытын уларыталлар, токуруталлар. Тугу эрэ хаҥаны, хонуну булан ылаллар. Дьиҥэр, Кытай эбит диэхтэрин сөп. Чэ, баһаалыста сөптөөх хоруйу компьютербит көрдөр эрэ, саахыма дойдута ханныгый? Айо, олох Дабылыанньа тахха сыста ду түһэ дуһуста быһалаахта. Аа, кини. Сөп. Только тебе Кытайка нахай сулон суох темин хадер. Бу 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 бу. Онон же саамай Индия биллэн турар саахмат дойдута. О ди хаахматы уонна олох үөрэтиҥ хаахматтааҥ доҕоттор дуобаттааҥ наһаа үчүгэй киһи өйүн хайыннарар үчүгэй көрүҥнэр. Вот. Сөп, чэрэ хайыыбыты халгы оонньуубут туһуохту, тарҕаһабыт ту. Да, сөп. Чөччөөнө үрүн көмүс мэтээл бастакы ыйытыыда орто ыйытыыларга киирдибит. Баһаалыста. Мэдээлбит бар быгылаах. Эмиэ географиябытыттан ырааппатыбыт доҕоттор, ити Индиябытыттан, Кытайбытыттан ыйытыыбыт маннык. Саха сирин иэнигэр хас Франция киирэрий? Биэс, сэттэ, Тоҕус этибит. 9, 10. Тоҕус диэн этэ дии. Өйдүүгүн? Эбискэ аҕына кэпсииллэр этэ. Үөрэн аттапа. Аа, оны Өттө Францияда. Бэ, тоҕус ханнык эрэ? Тоҕус Франция этте. Тоҕус Англия да. Буй. Этте буурах. Этте буурах. Этте Франция диэн. Ото тоҕус ыччаҕанный. О, хаһан ааттыылар эбит. Тоҕус Франция, тоҕус ханнык эрэ дойду, сэттэ ханнык эрэ дойду. Ну, 15 диэбэттэр быһалаах. Биэс диэбэттэр. Улаатынар хатаммыт. Он диэн өйдөөбөппүн. Сэттэ тоҕус диэн бааллар этэ эбитэ. Муҥа Францията хайата сэттэтэ да тоҕуһа да. Сэттэ. Хада тоҕус Франция диэн өйдүүбүн. Эн дээн этиҥ истиэххэ. Эһэтти диэн Анатамын эйэҕэ көмө бар. Биэһэн биэһэн диэн. Биэһэн биэһэн диэн хэтти тоҕус хал. Эбэтэр тирэх көмө бар. Эбэх тирэх көмө. Кеме быга туттубап. Дьэ боруобалаан көрү. Көрө Хеттик. Девять Франция. Франция үntүүнэ. Германия диэбэттэр этэ. Италия диэбэттэр. Англия диэн Англия кырата бэт. Тоҕус Франция балах. Дьэ, биэһэн биэһэн Көмөҕөтүн ылыа. Дьэ, биэһэн биэһэн диэни боруобалаан көрүөххэ диэн Николай Яковлевич. Компьютер ыларбыт даҕаны. А, не, не, аха. Компьютер ыларды специально О, компьютер ыларды. Компьютер сонно ылар. А, компьютер ылар. Компьютер ылар. Компьютер. Бэйдэ. Эпта. Хэтте тоҕус хал. Киһи буолбатах. Сөптөнөн көрүөхайын баалса компьютер баалста. Саха сирин иэнигэр хас Франция киирэрий диэҥҥэ биһиги кыттааччыларбыт биэһэн биэһэн диэн көмөнү туһаныахтан бараллар. Икки сыыһа хоруй турадан кэбис баалса көмөлөс кинилэргэ. Хайа көмөлөстө да хуохту. Көмөлөстө. Ну, он точно это. Вот и без Франция бар. Эһиги ханаағыт ханна хыппытай Александр Степанович? Мин бастан тоҕус диэн аабытым тон Хэтте. лаппас диэбит. Эн хэтте диэбитин. Арычыга Иккиэҥит варианы бара алла. Дьэ компьютер чө көмөлөспүтэ. Хэтте. Он Франция диэн Он диэн тыл истибэтэ. Аа, эбэк ба. Бес Франция болчу, бес болуктар. Сөп, жанын эһиги бүтэһикте хоруйгут Бес. бес сен ылаҕыт. Франция тehen улахан балла. Саха сирин иэнигэр бес Франция киирэ диэтилэр. Биһиги кыттааччыларбыт. Ох сыһа исп. Онон баһаалыста көрүөххэ сөп сыыһа ду. Саамай сөп. Ашы сыһа Бие саҥаар диэн эбит өссө. Бие саҥаар. Хеп да. Ото тоҕус ханнык ханнык Аха. Тоҕус хан. Аха, сөп жер анны туран булай билигин манныкча биир ыйытыга киирэбит өссө үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыта. Быйыл тэ эпипи курдук улуу кыайыы аҕуһун сыла. Онно аналлаах маннык ыйытыылаахпыт. Саха суруйааччыларыттан ким Сталинград кыргыһыытыгар сэриилэспитэй? Дьон Дьаҥылы, Петр Тобуроков, Дьүөгэ Аныстыырап, Тимофей Сметанин. Ол бар. Так. Эһэ көстүбэт. То бу иннигитер баһаса таһаарыҥ эрэ Дьон Дьаҥылы, Петр Тобуроков, Дьүөгэ Аныстыырап, Таҕыста. Тимофей Сметанин. Так, не Сталинград сэриитигэр диэ. Мин толкуйдуохпун эппэт. Дэ Тимофей Сметанин хэригэ дибитэ чолкай. Ну хайда эрэ Дьүөгэ Аныстыырап дибит. Петр Тобуроков хэригэ кини дибит Анаара медан. Мен кини кудойдум. Отаана. Ну Тимофей Сметанин дибитэ да ол Сталинградка диэн истибэтэ. Ханна эрэ истэн аһарбыппар Петр Тобуроков курдук синтибине. Тон дьон дьаҥыл Дьүөгэ Аныстыырап хэригэ дибит. Это ханна дибитин билбэт буолам. Ото мана диэн кыратык чэпчэтии оҥоробун көмө. Бу балар төрдүөн фронтовик суруйааччылар. Эригэ дибиттер мен кайылары Сталинградка дибите. Кыргыһытыгар. Көмө бидинен бүтте диye кудук те тахтар. Тирэх бакалай. Онто да бэбит билен орбуппут етен де бар. А, түрдүн фронтовик болалар жок. Улахан чепчеди болбата. Егор Чарин кайбыт. Егор Чарин Чечметани хурбута. Хурбута гына мен кини тобурук. Сталинградка дибиттен. Дөпне. Кыргыһытыгар сэрнеспит. Николай Яковлевич толкуйду да толкуйду. Туора толкуйду. Терен хана ханды кытары. Ана бар Тобуруков дияны. Тобуруков дияны. Мен ханнан истибит кудук. Үнгімітін Сталинград сериттигер. Се. 1, 2, 3. Эге хоруйгут? Тобуруков дибит. Отону кирди бола. Ыллыбыт да? Ылыкка чеп. Аты терекпит була, бит. Ача Петр Тобуруков дияхат. Петр Тобуруков дияхай ыллыбыт. Тен меха-механнар бар это эн сразу аттен дини. Эхе олатаган. Ага. Урут каханар киддавади. Ага. Себета Николай Яковлевич бейте Петр Тобуруков диен типите уну билин келен анда туран эми харыңнан эрер. Огынан бараттан хин бир келер эн билин хин бир абыйдыр боллаган дебат. Ол хин Бар баппы. А? Көһөн келбите ди. Эн манна баргын да. А мен эйин абыйдыр де мен хоттороргун хайгылор. Хин бир келер бириге келбет диен мен. Билин қолы бір сыйыр түгенер отон арақсар болақ бітсе. Ән әйін абыйдыр олин келер бириге бир кайын келбет диен мен сыйыр пети лан кебистагам де. Дия билен хеп та онну аныски кайын келбет боллага ди ханатагам. Онтукен олоқта манна бар битте. Олор эре битте. О жа. Че болдун? Тыл барда бас барда диеби курдук. Аны тура хака хуруячыларта ким Сталинград кыргыһытыгар серилеспидей доғыттар. Бахалса септе хоруйу. Уолаттар үчүйдик олох лоб бачы петтер гынан баран тоғыра Петр Тобуруков теңге тоқтатылар. Ол биллен турар сөп тусыйы көр yoқайын бахалсыста. Молодецтер! Мега туара бары тону кеме сразу пите сразу не. Бо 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 де көрүнде бу хүддә хорсун бу бойын хаскатын көрөгүт. Саха народный поэта Петр Николаевич Тобуруков хамай улахан де кыргыла хәриге Сталинград анныгар сәрилеспите де бу туһунан биһиги үөләннәхпит Саха телевидениетин сурналыга народный хуриячы Наталья Михайлова Сая нахаши бири оңорон турарда. Хеп тонуттан семье көрөрүң онуттанче доғыттар. Онон Николай Яковлевич келер эбиккин келер не диелага. Хеп бар эбиккин же куракка олор бу хажа келегин. Инегенен же Александр Степанович тиниккен келерин бүгүн нахаши билсистигит. Онуттан жан ыскыга оңюктун салгыяппыт күнү күрәшә бетте бу биремәгә биһиги өркөнөй бири бүттүмүктенер мантан салгы атта шүнәсренini багарабыт. Онуттан үчүгей өрөбүлләри этеңге болуң, өлөр болуң, көрсө хадери.